view cool, dude. Ag dwi wedi goffin y tŷ! Wel, cymryd amser, ond dwi wedi cael gyd o'r stwff dwi angen iddo fi wneud ffrind bach, ond be dwi angen wneud, dwi angen cadw fo yn y jungle, so wedyn achos mae o'n marw os mae o'n mynd yn y aniwolwch, so dwi'n gorfod wneud thing bach yn fyma. So dwi angen cael pren. So, dwi angen cael pren, a wedyn dwi'n gallu wneud thing bach efo fo, a wedyn gallu byw. Yay! Os mae yna dŵr yn cyffro, wedyn mae'n marw hefyd. So mae ddim yn lle da iawn iddo fo fyw, ond mae o lle dwi'n fyw, sy'n meddwl bod o'n gorfod dod hefo fi. Mae dosbarth fi wedi bod yn gwylio fo, a maen nhw wedi dweud gyda treigl a da rubbish. A maen nhw'n iawn. Maen nhw'n iawn. Gyda treigl a da rubbish. Dwi angen cysgu, ond dwi angen cael glân. Wel, maen nhw'n angen i fi. So, dwi angen gwneud pren. Yay! Dyna fo. So, dwi angen gwneud pyn bach o dynw. Ac dwi angen gwneud pyn bach o ffens. O na, dwi angen... Wait, na! Gynnau popeth. O, na, ar y jingle. Dynw. 6. Na, dwi angen mwy. Oh gosh, dyna fo, 12. Ydy fod yn iawn? Yndi. Yndi, dwi'n siŵr. Dwi'n angen gwneud hynna. So, sut dwi'n weithio? Dwi'n meddwl fel 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ond mae'n fel... Dyna fo! Ond wedyn... Ond bydd o'n farw os o'n yma'n mynd fyna, so dwi'n cochyn yma. So dyna fo. So hwnna bydd y seis oedd y fod. Wneith ddim cael lot o... Mae'n gorfod cael... Mae'n ddim cael y hael arno fo. Alla wneith i just fyw yn fyma. Na, mae'n ddim yn cael. Na, mae'n helpu. Wel, dwi'n gwybod beth dwi'n enwi fo. Dwi'n gofyn un o ffrindiau fi yn dosbarth fi i trio enwi fo. So yeah. So dwi'n cychwyn episode. Dwi'n hapus, enw fi cool dude. So dwi'n ennill! Na. Dwi'n marw pob un. Dwi'n marw pob un penod. Dwi'n ffeindio fo'n 10. Dwi'n ffeindio fo'n 10 o gwbl. Just... Dwi'n cael aros yn noson. Just kidding. Be dwi'n gallu neud efo hwn? Wel, cynta dwi'n cael gwydr. Dyna fo. Dwi'n gwybod sut mae'n gweithio. Dyna fo. Mae'n syml, gyd dwi'n gallu neud ydy. Na, dwi'n mynd... Oes na unrhyw beth? Beth da amdan hwn ydy bod dwi'n jyst yn gallu edrych allan. Os yna, dyna fo. Bwystfil. Ydych eisiau gwneud llais zombie? Bwystfil? Na fod hwnna? Wel, tough, dwi am. Dyna gyd dwi'n gallu neud. Mae tŷ fi'n eich yn fach. Bydd y pwynt i cael y thing i dysgu fi. Dwi'n gwybod be mae am. Helo. Mae ddim yn wedi gweld fi. Dwi'n trio neud... Ys genna unrhyw beth? Ys genna unrhyw bren? No. Os mae bod ddim yn gallu neud... dwi'n cael un hynna. Pa bloc?
Dwi'n barod I lladd stwff. Wait, na. Os dwi'n marw, gyd dwi'n mynd I fyny, di fyna. So, na, gynna I ddim byd I safio. Na, dwi'n fod yn saff, achos dwi eisiau bod yn saff. Ac os dwi'n marw, wedyn byddai'n colli gyd o stwff iddi fi wneud pwmpen. Neu, beth dwi jyst yn rhoi popeth I lawr. Hwnnw. A hwn jyst yn popio hwnna fyna. Dwi'n popio 2 pwmpen yn fyna. Na, mae hwnna ddim yn weithio. Wel, dwi'n lwcus gallu pwmpen. So, dwi'n bod yn gweithio'n galed. What? Wel, dwi'n gallu gwneud o beth yn fyna. Dwi angen cael pen. Gosh, dwi'n trio mynd yn uchel. Yma. Ag neud popeth fod yn oce. Okay. Dwi'n rhaid I gyffwrdd. Lwcus maen nhw'n slow. Lwcus maen nhw'n araf. So, maen nhw'n hawdd. Yay. Dwi jyst yn gallu defnyddio pen yno. Chos dwi'n gallu. Dyna fo. Dyna fo. Rwan dwi'n gallu wneud. Voila. Rwan dwi'n gallu cael. Dyna fo. Rwan dwi'n gallu wneud 2 arall. Dwi wedi ffeindio allan lle mae o. Eisiau cymryd lot o amser yn... Na, lle oedd o? Os dwi'n gorfod wneud hwn, dosodd eto. Dyna fo. Dyna fo. Yay! Faint dwi'n cael yn ôl os dwi'n cael hwnnw? Dwi'n cael 4. Oce. Dyna'n bach yn weird. Lle mae o? Hwnnw. Dyna fo. Dwi wedi gorau tan y bore. Wow. Creeper. Creeper yn lladd pobl. Dwi'n really eisiau gweld Spectre. Mae'n eich yn really da. Okay. Sorry, dwi jyst yn bod yn neud hwnna da chi'n cael y thing lle, da chi'n jyst yn siarad. Na, mae'n creeper. Mae'n creepers. Dwi'n hilarious. Please, pidwch a lladd fi. Actually, dwi angen bwyd. Dwi really eisiau bwyd. Hei, da chi'n gallu bwyd ta hyn? Wel, dwi jyst I wasti fo. Oh no. Okay, don't start it, okay? Okay, you what, mate? Oh, dwi 'di lladd! Dwi 'di lladd creeper. Yuck.
Everybody dance now. Everybody dance now. Now everybody dance now. Dwi'n lladd rhywbeth arall! Yay! Yay, dwi'n actually'n cychwyn bod yn dda yn y gêm o. Yay! Phew. Okay. So, dwi angen wneud to. Okay. Wel, dwi angen wneud to i golem eira fi. Ech hwn. No, as it. Ech hwn. Mae cael seithyn hwyl. Just kidding, mae o ddim, peidwch. Sut ydych chi? Dyna fo. Voila. Dyna fo. Mae o ddim yn hawdd yn trio chwarae fo fel hynna. Okay. O wait, dwi'n angen cychwyn wneud y thing. O wait, dwi'n gallu rhedeg. Wel, dwi'n ffeindio bwyd. Okay. So. Dwi am lladd hwn. Sorry. Okay. Wow, oedd hwnna'n hawdd. Okay. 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 Dwi angen cael hwn. A wedyn, diolch cychwyn. Torri stwff lawr. Sorry. Okay. Dwi'n cael to. Okay. Dyna fo. 23 fod yn ddigon da. 4. Wneith hwnna fod yn ddigon. Dwi'n meddwl. Okay. Okay. Dyna fo. Okay. Dwi'n meddwl hwnna di o. Dwi'n meddwl hwnna di ben dwi'n gallu cael. Wow. Okay. Dyna fo. Okay. Dyna'r ffens. Dyna fo. Dwi'n meddwl. Na. Dwi dal angen wneud hwn. Dyna fo. Pam wneud pobl just fel torri. Okay, okay, so dyma. Okay. A dwi jyst newydd wneud bywyd. Okay. Okay. Dyna fo! What? Sut ar y fo? Ysio wneud popeth? Oedd na fod eira o dan y fo neu rhywbeth? Ysio rhoid popeth o dan? O, ma' hwnna ddim yn deg. Oh, come on. Oh, come on. Oedd hwnna fod i fyw? Oh, ma' hwnna ddim yn deg. Wel, be
o'n wneud? Okay. Di fod i gallu wneud pwmpen yn fyma. Dyna fo. O ie, dwi'n gallu wneud tri. Okay. Okay, so be dwi am wneud? Sut dwi'n gallu cael y person mae fyw? Wel, dim y person, ond... So dwi fod i cael thing mae fyw. Mae ddim yn gallu byw yn fyma. Dwi'n gwybod yn hynna. Dwi'n gallu byw yn fyma. So dwi'n sy'n hoed ar rhywbeth yn fyma. Dwi'n gallu byw. Dwi'n meddwl bod yn gallu. Be, dwi'n mynd cael pwmpen fi nôl? Oh gosh, mae'n fod yn... Oh, mae'n just mean. Okay. So. Dyma fo. Wel, dwi jyst newydd wastio gyd o pwmpen fi. Be dwi'n wneud? Dwi'n gallu wneud... O, allan fysa'n gallu wneud o beth o dan y tŷ neu o beth? O, dwi'n gwybod. Fysa'n gallu... Na, dwi'n hoed hwn i fyny ffwnais a wedyn... Na, ges dwi'n gallu wneud hwnna. Oce. O, dwi'n gwybod. Dwi'n gallu wneud. O, na. Ddim yna, oce. Ges dwi'n wneud hwn. Oce. So, peeps. Di am mynd ag rhoed lawr y busnes. Dyna. Oce. Dyna fo. Oce. Dwi'n mynd i lladd o beth. Dwi'n gael cardad! Wel, mae fi rwan. Blwb. Oce. Ie, oce, dwi'n gael lladd hwn. Lladd o! Yeah! Bwyd. Okay. Okay. Lladd. Just punch fo. Punch fo, ond da chi'n lladd o. Fel, pwynt o game, just punch o rhywbeth, a wedyn mae o eventually marw. Dyna fo. Yay! Be oedd hwnna? Be oedd y peth yna? A just ddod i fyny. Oh gosh. Okay, dwi'n hedig i ffwrdd. Dwi'n cael glan. Dun, the speed boost. Dun. La.
Yay! Wow, oedd hwnna'n montage da. Yay! Dwi'n gwybod beth i montage yn Gymraeg, ond dwi'n meddwl hwnna oedd y montage y gorau yn y byd. Achos, eisiau adio fewn y can. Just y can yna sy'n just yn top notch. Okay. Okay. So, dwi'n canu lot. Dwi'n gwybod pam. Dwi'n canu lot, achos gan ddim byd da i siarad amdan. Wel, ar y hogyn ma yn dosbarth fi, gofyn os mae eisiau shout-out, ond dwi'n meddwl bod o'n arbennig gyfraith i cadw fel identity fo. Ond achos bod o'n insistio, dwi dal ddim yn dweud, achos dwi'n misio. Ag dwi'n ffeindio bydd yn well i identity fo. Kyle Kenny, just kidding, Kyle Moss, mae o'n neis. Kyle Moss, mae o'n amazing, yeah. Yeah, mae o'n amazing Instagram fo, dwi'n gwybod bod Instagram fo, dwi'n cyrra. Ond anyway, cysgu. Dwi finally'n cysgu. Hwna di tro cynta yn game fi. Dwi finally wedi cysgu. Woo! Yay! Okay. So, be dwi'n wneud? Dwi'n wneud hwn. Gosh. What? What? Dyna fo. Gallu gwneud tri. Sy'n meddwl bod dwi'n gallu gwneud hwn. Yay! I'm gonna chwech a hyn. Sydd yn carped. Just kidding. What? Oh man, rip off. Wait? Wait, 8 ydy equals I 2. Sy'n meddwl bod dwi wedi wastio. Oh! What the heck? Mae hwnna ddim yn deg. Okay, dwi'n mynd am cael fwy o eira. Okay, ydych chi'n barod am montage arall amazing. Okay. Ydych chi'n barod amdan hyn? Ydych chi? Ydych chi'n siŵr byddwch chi'n barod amdan hwn? Chos gynnau y montage gorau rwan, okay? Just kidding, does them. Just kidding. Dwi am just nôl loads o eira achos dwi'n gallu. Ag achos dwi isio. But why? Okay. Well, at least dwi'n gallu neud. Dwi'n gallu neud dau arall, okay. Okay, dyna fo. Yeah. Okay, dwi angen cael be dwi angen neud? Trapped chest. Mae'n eich yn cool. Okay. Iron trap door. Cool. Wooden trap door. Mae'n eich yn cool. Ond nee, felly fi ddim. What? Dwi'n gallu cael un hynna. Yay! Dwi'n gwybod pam eisiau cael hwnna, ond dwi'n gallu, sy'n meddwl bod dwi'n cael o. Okay, just in case, dwi'n hoed un yn fyna, a wedyn dwi am gorffen y
penawd yma heddiw. Okay, tara cool dude, bod yn cool dude.